만드시면 bategura kuko ibanga ry'igihugu ibanga burya bavuga ati ibanga riraherekwa. Igihugu kigutumye ko kiravuza n'ejo n'ejo bundi kuvuga uti ndarushe, uzoruha upfuye kandi nticuruka neza. Nico gituma mbanje gushima icicaro. Ikindi naco novuga nti amajambo yashikirijwe yose yari amajambo ashemeye. Gusa harya tugiye hariya, dutanguye tukaja Doha muri Qatar, tukavayo tukaja Tunis, tukavayo tukaja Cairo, twarabonye ibintu vyinshi dusanga tuzokenera muri kazoza kugira twarashoboye kugenda bwa mbere. Mugabo kuri jewe kabumenyereza, gusubiraho nivyo bikomeye kuruta. Ari jewe, ari abakinyi, ari abaje, twaraganira kandi tugashika ku ijambo. Mugabo twasanze duti twavuze tuti imyiteguro yacu gushika ubu ntirashemera, kubera natwe kubera ko dushobora guhiganwa nk'uko dushobora kurengana iby'amagroupe, tukavamo tugashika muri demi finale, bisaba imyiteguro myinshi cane. Nico gituma no mu majambo nashikiriza ndiko ndatanga interview i Cairo, na mvuga n'abakinnyi, babwira ati mwebwe hari ikintu mufise. Mugabo harya Imana iratanga ingabirano, izo ngabirano iyo zitanze ni wowe kumenya ico yaguhaye, kuko Abarundi turafise ingabirano. Si umupira wa football gusa, nashoboye gukina basket, nakina handball, mugabo ndabona ko turafise ingabirano y'inkino. Mugabo integuro leta turazifise, mugabo integuro yazo nizo tutarashobora kwicara, novuga kuri table ronde, kugira twumvikane ingene twokora mu bwo dufise. Kandi ko twashoboye kuja hariya tukiva two twifashe, nibaza ko atacoshoka, nta kidashoboka kugira dushobore guteza imbere izo nkino. Ndasubiye n'ubu kuvuga nti ndashimiye abakinyi banje ingene bigenjeje, barerekanye rwa rukundo twatangura tuvuga turimo n'abajournaliste, tuberekanye urukundo, gukunda igihugu, kwitangira igihugu, baravyerekanye gushika aho twashitse. Mugabo twaritoye udukosa, utunenge, kanatsinda nta uja mu shamba utazi ugaca inkoni utazi, canke ntawuzi ingobyi rimwe. Nibaze rero ko ejo canke hirya y'ejo nitwasubira gutangura kwitegurira inkino nk'izi, nusaba ko ku rwego rw'abakinyi, ku rwego rw'abadufasha imyiteguro muri siko fédération itanga, minisiteri ikitanga. Nico gituma navuga nti ntitudehukirwe. Kandi numvise ko ngaha aho tuje mu Burundi, ndumva icizere kiriho, barabizeye mwabakinyi mwe. Reka rero tubereke ko harya twageze siyo dutegerezwa kugeza, turashobora kudusumba. Jewe namafise icizere kuko nakinye umupira, ndabona ingorane zicamwo. Nico gituma icizere mu bakinyi ndagifise, icizere kuri fédération. Ndavye nyakubahwa umukuru w'igihugu nyene atwakira, tukavugana, akatubwira, baraje no kudushigikira. Sinzi ko mwabimenye, muri Alexandrie la première dame yaraje, kandi no kuri kose byaraduteye intege, turavuga duti turashigikiwe, kandi turashigikiwe, arashobora gushika ahashoboka hose. Nico rero mvuga, mwatwakiriye, mwakoze. Natwe ico tubemereye, uzoba ariko agwanira ibendera ry'igihugu, ni ukumenya ko atariko yigwanira wenyene, agwanira iryo bendera ry'igihugu. Hajya ibendera riduze mu bihugu 24, urabona ko ryaduze kandi ukavyishimira, ukavuga ati nanje ndashobora kwicara ku meza y'abagabo. Ibihugu 24 mu bihugu 32, 52, nibaza ko twari twakoze. Hasigaye rero wakoze, ukagira kurya twavuze duti tuzosubira inyuma turabe aho twakosheje, ko ntawe ukora ko tutatwaye igikombe, mbwa tuzogerageza turabe utwo tunenge twose twaduciyemo kugira dushobore kugira intambwe iruta iyo twagize. Sindabishije amajambo rero, ndangije ndabashimira kuri iki cyicaro duhaye. Twigoye, hari abatashoboye gushika. Wari mwinshi, twari hariya, tuzogira ngo mwayivuze évaluation kugira turabe ico twokongera ko cabuze, kugira ntitugende rimwe duce tugenda turyame ngo twahejeje, tubandanye dutera imbere, duteza n'igihugu cacu imbere. Murakoze.